c'est qui, lui? Voilà la question que tout le monde se posait en vous voyant. Maintenant, ils ont la réponse. Et ils se demandent comment vous battre. Vous leur avez bien fait comprendre que vous ne stagneriez pas bien longtemps. Vous visez les sommets. La route sera longue, mais vous êtes prêts.